Un felis atardi, shonnan. Nos tin un dia mas aki na den studio. Kaminda nos ta bai deal ku djarason, ku Dios su poder nos ta bai deal ku e Tatanan Peregrino kapítulo 16. Ke men di otro siman aki, ok, ta bai un siman otro den un otro setting. Mi ta bezig trahando riba dje, ma mi ta tin na Kòrsou di mes mi tin studio, ok, di grabashon ku tur eseinan. Pero ya, akinan debí na sirkunstansia, kos ku mester buska bèk, lugá, sitio, etc. No tabata permití, no tin espasio pa mi por hasi esei, pero tiki tiki nos ta bai haña tur eseinan bèk, dus e kos ta bai ku un otro zwaai. Ok, di mes tin algun kos chikí mi digo test di nobo, pero e ta bai ku un otro zwaai, asina ta ku otro siman, o siman aki, sorry, nos ta bai deal ku e kapítulo 16. Tambe nos ta bai ku, lógikamente, manera bo mira, nos ku tur e fasenan aki, ok, nos ora nos deal ku Tatanan Peregrino kapítulo 16, pero ya nos ku e kaba, nos ku e outor, nos deal ku e outor, esta hermana White mes, esaki ta un di e bukinan. Of eigenlijk e úniko buki kaminda e introdukshon hermana White mes a skibi. Nos awor, nos deal ku esei, ok, nos deal ku tambe e destrukshon di Jerusalèm, ok, nos deal ku persekushon di promé siglonan, e era di skuridat, e waldensenan, John Wycliffe, Huss and Jerome, Luther's separation from Rome, Luther before the Diet, nos deal ku the Swiss Reformer, the progress of the Reform, progress of reform in Germany, ok? Nos deal ku the protest of the princes, the French Revolution, Netherlands and Scandinavia, nos deal ku the latter English Reformers, the Bible and the French Revolution, ok? The Pilgrim Fathers and Heralds of the Morning, esei kapítulo 17, ku pronto nos lo bai yega na dje. Ok, nos tin 16, nos a kaba rond af, di mes lógikamente, manera rumannan ku a bin ta volg e temanan, e echo e zwaai aki di konflikto di nos ku nos ta bezig kuné, nos no ta simplemente lesando e buki, djis komentario dje, pero nos ta bezig ta wak pa saka berdat presente, pa wak, pa e kapítulonan, ora nos studia nan, ora nos studia kapítulonan aki, sigur e mitar di e buki, bo ta haña ku historia, right? Kiko a pasa ku John Wycliffe, kiko a pasa ku John Knox, kiko a pasa ku Jerome, ok? The English Reformers, kiko a pasa ku Tatanan Peregrino, ma nos ta bezig ku kapítulo 16, John Wycliffe, ok? Luther, etc. Pero, wak, den kada un di e kapítulonan aki, nos por saka lèsnan pa e tempu ku nos ta biba den aki. Anto, ora bo studia esei, bo mira kon e tempu aki, kon historia ta ripití, right? Bo mira kon tur loke a pasa den pasado eksaktamente ta kumpliendo den nos tempu. Anto, esei nos ta bezig kuné, den e kuadro ei, nos ta sakando berdat presente for di e historianan aki, right? Of e kosnan ku a pasa den pasado akinan, nos ta mirando paralelnan, nos ta mirando e similaridatnan, kosnan ku a pasa e mesun forma. So, ora bo e Pilgrim Fathers, ma nos ta bezig deal kuné, aktualmente kon nan a krusa laman, right? Nan a sali for di oost bai west, ok? Akinan oost, nan a bai west, nan a krusa laman, ok? Nan a sali for di Europa, bai e Mundu Nobo, a Estados Unidos, ok? Nos a mir'é, nos a studi'é tambe di oost pa west, Europe, America, the Europe, the US, nan a bai buska refugio, ah, nos a kue Mateo 24, 27, even, ah, it is from, for as the lightning cometh out of the east and shine even unto the west, so shall also the coming of the Son of Man be. Ok? Mateo 24, 27, segun nos a bin ta deal kuné tambe. Dus shonnan, stay tuned, ora nos bai sigui unfold e profesianan aki, pero den lus di e tempu ku nos ta biba aki. Ke men di, e kos ta bai ku un otro zwaai djarason awor, bo ta bai mira un otro setting, ta trahando riba dje, tene mi den orashon, ok, di mes, ya, mi ta tin e kaba na Kòrsou, ok, pero akinan mi tin bai set up di nobo, mi sa test kiko kiko ku tur pide ku nai. Dus e kos ta bai harma bira un otro kos. Di mes nos bai tin otro programa tambe, Bista Profétiko Resurrected. Ya, sowieso, nos bisa, sowieso e kapítulonan aki, Konflikto di los Siglos, ta kai bou di e programa Bista Profétiko. Bista Profétiko ta un programa di ATS Ministry, ok, ku tin aña kaba, ku Bista Profétiko, promé ku m'a konosé hopi di rumannan, ya, na Hulanda akinan, Bista Profétiko, si bo wak riba mi YouTube channel, Ainda Tin Speransa, bo wak e ta hopi bieu, ya, nos tin hopi ratu bezig, ta nos manera para ku kos, ya, di mes, laga bisa orarionan diferente, ok, di mes nos ta mi ta graba ku rumannan Chofi, Ricardo, ok, de tin otro rumannan mas tambe, einan na Kòrsou ku mi ta graba kuné, anto, ya, mi ta invitá otro hende, tambe den studio se kami einan na Kòrsou, pero ya, ora m'a bin akinan e, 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 e verschil di, te, di orario, ora ta anochi akinan ta, ya, ta atardi nan tambe tin bai traha, ora ta net un ora pa nan por graba, ya ta laat akinan, dus e kos a hasi e kos bira henter un kos difísil pa nos por echt konstantemente saka tema pa loke ta trata profesianan ku ta kumpli den e tempu aki. Anto ya, Miami ta mas bien dal bai mi so, ok, anto ya, ratu ratu nan por chip in, ok, segun ku nan por, ok, rumannan di Kòrsou, anto ya, ya, pero nos ta bai sigui, nos ta bai sigui riba dje Bista Profétiko pa lansa esaki bèk, pero stay tuned, tur kos ta bin bèk, nos ta bin bèk tiki tiki, pero ya, rápido, pasobra e tempu ta kabando, pero mi ke bisa rumannan tambe stay tuned pa e 7 day challenge, e kos ta bai bini fafelu e biaha un challenge ku ta bai wòrdu poné, un bes ku nos ta bai haña tur informashon di dje, ora ku nos bai lansa e challenge aki, ok, e ta bai un challenge ku bo ta bai mira sigur sigur kambio, ta bai bin den bo bida, kambio den bo bida spiritual, nos tur ke kambio, nos tur ke mira eigenlijk nos natural, nos karakter, nos ke pa wòrdu transformá, i bèrdat, Beibel ta bisa esei, Spiritu Profesia tambe ta highlight esei, ku e karakter ta e úniko kos ku nos por hiba den mundu aki, e úniko tesoro ku nos por hiba den mundu aki, pa esun selestial. Anto, si e karakter no ta di Kristu, anto bo sa kaba, Hesus no por bai ku nos. E seyo no ta solamente e sabat. E sabat ta loke ta santifiká. Ora bo kue e bèrdat e sabat ampli'é, bo ta mira ku ta transformashon di karakter, santifikashon. Right? Dus, Dios nos ta bai tin tur eseinan, stay tuned pa tur eseinan, e kos ta bai harma bira un kosnan. 7 day challenge. E ta bai harma bira e kos ku tin ku bira. Ke men di stay tuned pa eseinan, mi rumannan stimá. E kos ta bai bira e kos. Ok. Dus asina ta, mi rumannan stimá, djarason awor ku Dios su poder, nos ta bai deal ku tur esaki. Ok, laga mi lesa e sita aki pa nos por klousura kuné. Ta bisa in the Revelation, all the books of the Bible meet and end. Dus den buki di Revelashon, tur e bukinan di Beibel, ku Genesis, ok, bin ariba kuné, e ta bin topa den e buki di Revelashon. Ok, ta bisa esaki, ah, ta e completement of the book of Daniel. Ok, one is prophecy, ok, Daniel, and the other is revelation. Okay? Dus revelashon ta openbaring, e ta habri, e ta kita e velo, e ta laga bo mira e kos. So, hopi hende bisa, no, buki Revelashon, e buki, ah, tur Hesus bin, e ta bai unfold pa nos, e ta bai habri, e ta bai splika nos. No, no, no. Fuera ta skibí den Beibel, e ta pa nos. Beibel ta bisa nos, loke ta revelá ta pa hende. Right? I loke ta no ta revelá ta pa Dios. Right? Pero fuera e duna un revelashon, right? Ta pa nos por komprondé. Anto, e ta bisa bo, ni sikiera buki di Daniel tabata kompletamente seyá. Ok? Sino kiko, un porshon. E ta bisa a portion of prophecy of Daniel. Sowieso, nos kue Daniel 9, nos sa ku Daniel a hasi orashon, i no tabata komprondé un ke otro, di e buki di Jeremias 70, e añanan, ok, so el a mira ku tabata kumpli, pero, ok, E tabata hasi orashon, ta tin konan tampoko ken komprondé. Gabriel a bini ku tur eseinan pa dun'é konosementu. E di, Oke, bo ta masha stimá mes, mi a bin pa duna bo konosementu. I nos sa, Daniel nuebe tambe ta mustra di e 70 siman ku kiko ku tur e kona e 490 aña, etcetera. Nos a nos sa ku Daniel ocho, 14 ta papia di e 2300 dianan. Ke men henter un kos. Anto, E otro porshon Dios a bisa, Wèl, seyel e tene tempu di fin. Oke, tempu di fin, nos sabi ku ta 1798, despues di 1260 aña, anto final di e tempu ei, hopi lo kore pariba pabou, Beibel ta bisa nos den buki di Daniel, i konosementu lo oumentá. Dus Dios ta bai sigui unfold e profesianan di e buki di Daniel, e porshon ku a wòrdu seyá, i tambe e buki di Revelashon, e ta bai duna nos konosementu di dje. Dus, Stay tuned mi rumannan bista profetico on and on e ta bay bin bek tur cu tin dus e cos ta bay harma shona e cos ta bay harma e cos ta bay harma shona ke men di nos ta bay mire ok nos ta bay mirele segun cu nos ta bay ta studia esaki ok dus stay tuned bon blessings nos ta topa ten un otro Okashon ku Dios su poder. Bo ta sintonisando bo kanal stima Ainda Tin Speransa ku bo programa Bista Profétiko.